Respected judges and to everyone present here, the story which I'll be narrating today is a story that happened in the year 1984 at Kachai village of Ukhrul district, Manipur. It is the story of our respected Longvibu General Ningkhan Shimray MCDC, who is currently the Longvibu of Naga Army. It is the story of how God resurrected him after he died for 8 to 9 hours. Ek din, buri ama ekjun, ekbar bi na dikha laga, ek din bi log nokura laga buri ama ekjun pra sir logote ahi kena tai laga naam ki ki hudha hudi kurishe. Enka hoi kena tai logote bhal khabar, Ishwar laga khabar ekta punchai dishe. Ki ase koile mane, God have chosen you, itu karne apni Ishwar laga kam kuribole karne you have to be prepared koi kena tai logote khabar itu anishe. It was later on realized that that mother was the mother of late Brigadier Livingstone. Tai duijun ekbar bi log kura nai, nohoile bi itu laga khabar itu punchai dishe. Itu laga din itu toh 26th of May 1984 hoi thakishe. Itu tai duijun converse kura humai, tai khan bhat khai thakishe. Bhat kha time te achanak pra firing thang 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 hoi kena constant firing itu la jaga itu te tai khan bha laga jaga itu te ahi jaishe. Firing aha nimite tai khan escape kura time te when he looked back, kitchen itu te bag aro bonduk itu thakishe. Bag itu toh ki thaki ase koile mane documents khan mila laga, important documents khan bishi tate information milai thakia nimite tai pra itu naloile nahobo koa nimite ghurai kena bag aro bonduk itu phat loi kena tai pra pulaishe, pulai kena bag itu toh he gave it to another soldier named Shami. Di kena tai pra tai la sathi khan itu te rasta itu phale rukhi thakibo koa nimite he went and sat by the roadside where there were creepers. Enika boha time te dusman khan pra achanak pra tai logote piche phale pra gun point ahi jaishe. Nahile bi hilishe koile apni ke etia mari lobo koi kena ahi jaishe. Itu nimite tai pra tai la mon te eku bhoi aha nai, kintu tai pra sabo sabo hosa maribo na nai koi kena hat uthai kena creeper thaka itu tai enika uthaishe. Enika hilishile na tai khan tai logote namaria nimite tai pra mon dangor hoi kena itu laga age te rangkhang thaka 20 to 25 feet rangkhang itu te tai dive down kurishe. Dive kura itu laga toh he wanted to escape, kintu tai karne toh trap dangor ekta hoi thakishe. Dive kura time te there were so many underbrush creepers khan aro khuri bhangya laga enika aha bishi thakishe. Itu khan nimite dive kuri kena escape kura nohoi kena khuri duita major te tai logote enika stuck hoi jaishe. Stuck hoi jai kena if he moved a little bit, bushes khan sab hilia nimite tai move kurile bi constant fire itu ahi jaishe. Tai laga right hips itu te bi bullet injuries bukhi jaishe. That's why he pretended to die. Enka hoi kena dusman khan pra tai logote uthai loi kena age te tai kute dive kurishe, he kept him at the very place. Enika hoi kena tai khan logote underground soldiers khan logote disgrace kura shuru hoishe. What they said was, the captain said, underground soldiers khan toh asani pra mure, acting kuria actors kua toh tai khan laga khun te berai koi kena ekdam hanchai dishe. Enika hoi kena sir logote murishe na nai koi na sabole karne captain itu pra enika nami kena tai la gola itu te dabaishe. Gola itu te daba nimite he wasn't dead, itu karne upai na thaka pra tai laga right hand itu pra tai laga belt itu te loishe, tai laga left hand itu pra gola itu thakai kena tai pra he took him down. Age te rangkhang itu te tai duijun aro roll down kurishe. Roll down kuria toh captain itu toh he was a very well built man, aro tai hi sir upar te dangor, sir toh patla thakishe. Itu har pra captain itu age girishe, itu laga piche te sir upar te girishe. Enka hoi kena apni aji muribo koi kena sir koishe. Itu har pra captain itu pra bishi maaf mangishe, kintu sir pra itu laga maaf itu nahuni dia nimite upai na thaka pra itu laga captain itu pra tai laga Ishwar laga naam dhura hoishe. Ram, Ram, Ram koi kena iman koishe. Sir got so angry, itu karne tai trigger itu pull kurishe, kintu tai laga pistol itu bullet itu na phutia hoishe. Second time tai reload kurishe. And then he realized that tai laga magazine itu toh age te roll down kura time te girai dishe koi kena realize kuria nimite upai na thaka pra tai pra bonduk laga butt itu pra captain itu laga matha te bishi maria shuru hoishe. Captain itu pra bi tai laga hat nishina te bishi kamuria pra khun khun hoi jaishe duijun. Tai duijun enika larai kura time te, fight kura time te kun bi namia nai sipai khan, Indian sipai khan. Kintu itu captain itu pra tai laga bonduk itu te, pistol itu te bullet thaka nai koa itu piche te tai khan over self confidence gain kuri kena sab tai logote overpower kuri bole karne aha shuru hoishe. Within few minutes tai khan phota hoi jaishe. Itu har pra sir pra itu toh upai na thakibo koina he tried to escape, kintu sab ambush hoi ja nimite aji ami murile bi I'll die as a hero, I'll take this captain with me koi kena tai bulai kena thaka itu toh he turned back and captain itu ke loi kena tai duijun aro tate fight kuria shuru hoishe. Fight kuri kena sir toh etia toh ekjun hi ase, tai khan toh bishi jun ase, tai logote overpower kuri kena itu laga din itu te tai logote torture inflict kuria toh They gave him five bullet wounds inflict kuri dishe, shoot kuri dishe. Aro tai logote itu laga back side itu te bi bonduk laga barrel part khan itu pra sab mari mari kena torture kuri kena fracture bi kuri loishe. Inika hoi kena tai logote muria laga state te, unconscious laga state, half dead laga state itu rakhi dishe. Itu bi kafi nohoa pra tai khan logote underground soldiers khan ke iman disgrace kuribo koina tai laga hat duita bandishe, theng duita bandi kena itu laga major itu te khuri inika hali loi kena hunters khan pra hunting laga victory pa nishina tai khan pra khushi pra Kachai bosti te tai logote loi jaishe. Loi ja humai tai laga khun itu toh rasta te sob giri giri kena loi jai. Itu time te buri ama khan, ama khan laga awaz sikhorta, kuta khan laga, kuta khan bi tai laga khun itu khabole karne sob ahe. Khun itu kha, itu toh khun over giri ja nimite kuta khan bi jhagara kura shuru kurishe koishe. Itu laga din itu te tai logote bhal medication dibo, attend kuri dibo koa bi nohoi kena room ekta te tai ekla ke rakhi dishe. Rakhi di kena next din itu te bi it was another painful day for him. Next din itu te tai logote interrogation lobole karne tai ke bosta te hali loishe. Itu bi kafi nohoa pra pani bi phelaishe. Pani bi phelai kena aro bi itu ulta kuri kena tai logote upside down itu pra bi torture kuri kena interrogation lobole bishi koshish kurishe. Itu laga time itu te he was already half dead. Tai logote unconscious hoi ja ni, aro unconscious itu piche hoi ja nimite tai murishe na nai muri itu bhal pra confirm nokura tai khan hospital te, Ukhrul District Hospital itu te loi jaishe. Itu time te tai murishe koina koi loa nimite stretcher itu te rakhishe. Bisna te bi rakhi dia nai. Kintu stretcher itu te rakhi kena tai logote mortuary itu te rakhi loishe. Inika hoi kena kun pra bi tai laga gao itu claim kuribole napare. Police khan ke koile bi apni khan hi mura dishe, ama khan risk nalobo. Hospital khan ke koile bi inika death itu toh moi khan accept, postmortem nakuribo, itu nishina koi kena kun pra bi tai laga gao itu claim kuribole napara hoishe. Itu karne itu time te Ishwar pra tai logote miracles ekta kuri dishe, enlightenment ekta dikhai dishe. Ki ase koile mane tai laga gao itu, physical gao itu mortuary itu te stretcher te rakhi kena thaki ase. Upar phale, wall laga upar phale tai laga spirit itu ke tai laga physical gao itu dikhibole dishe. Tai laga spirit itu tai laga physical gao itu sai kena ekdam morom hoi jaishe. Ami laga gao iman tak pale ase, iman tak helpless hoi kena ami thakia itu toh, I am blue black hoi kena thaka janwar ke rakhia nishina ami laga gao ke rakhia toh ekdam morom ase na koi kena tai la spirit itu toh kandishe koishe. Inika hoi kena itu realize kuri kena ningkhan ami 1st of April 1981 itu te Ishwar laga kam kuribo, nation karne sacrifice, nation karne sipai ekta kuribo koi kena ami bonduk pra larai pra politics itu pra ami tai logote nation karne serve kuribo koa toh itya, if I cannot save myself, whom am I going to save? Koi kena tai logote mon itu te morom aishe. Inika hoi kena tai Ishwar logote yad kuri kena spirit itu pra prarthana kurishe. Morom pra ami ke khemai dibi, ami surrender kuri ase, I confess koi kena full surrender kuri loi kena he said, "In Jesus' name, amen." Koa time te Ishwar pra miracles ki dikhai dishe koile mane tai logote sense ahi jaishe, conscious hoi jaishe. 8 to 9 hours murishe koa toh conscious itu dishe. Aji itu laga story itu pra, what I want to say is, 1984, Second Lieutenant Ningkhan Shimray itu murishe koa itu toh Ishwar logote full surrender kuria piche te, itya 2022 itu te General Ningkhan Shimray, MCVC, Longvibu of Naga Army, the first general of NSCN koi kena itu bukhi kena thakia itu toh ama khan sab itya witness kuri kena thaki ase. Sipai khan, and to everyone present here, what I want to remind all of us through this story is that ama khan logote life laga challenges itu te patience thakia, Ishwar logote full surrender kuria piche te reward itu toh ahe. Unless our life, our fight, our movement is rooted and refined in Christ, everything is meaningless. Therefore, let's all first seek the kingdom of God, and everything shall be added unto us. Kuknalim. Serial number 3. Without me standing again,